Riki anō, kei te hoki atu anō ngā teina o ngā tamatoa ki te ngutungutu o te kanaku, mei kore noa e tūpono ka mau ake anō i a rātou te ipu i kāhakina atu rā e rātou i tērā tau, arā, te ipu Toyota Cup. Hei tā ngā mātua o te kaihautū, arā, o Ben Henry, kei te kapa teina nei ngā kātuarehe e raru ai i a rātou ngā North Queensland Cowboys. I kōrero tā mātou karere a Roihana Nuri ki ngā mātua o Ben i te rā nei. Koinei a Ben Henry te kāpene mō te kapa teina o ngā Tama Toa. He uri ia nō Ngāti Kuri, Tainui me Aitutaki. We can't sort of claim too much praise in terms of his, of his rugby league ability or, or, or whatever. Yeah, no credit to us. We just basically just, you know, treat him like one of our kids. And... Yeah. Tokowhitu ngā tamariki a Moana rāua ko John Henry, ko Ben te tuarua. I just remember I was looking through the photos and just reminiscing a bit that he was an absolute tangiweto when he was a baby. Engari i te tīmatanga e rua ngā huarahi i mua i ōna mātua. It was down the road there's a, there's a ballet school sort of tap dance. There was that and there was the Glenora. So the choice wasn't too difficult. Yeah, we did have a little think about that, the ballet thing. Engari waimarie pea tātou i whirihia ko te karapu rīki o Glenora Beers. Ināianei he pūmanawa nui tō Ben i a ia e ara ake ana i roto i te rīki. Do your best, you know, that's probably the only instruction we've given Ben is that you do it, you give your very best. Do your best. Because when you know you've done your best, that's all you can do, and if it's good enough, it's good enough. You can be happy with that. Ehara hoki a Ben i te tauhou ki te hiki i te ipu Toyota mō tana reanga, i tērā tau ko tana kapa ngā toa. Engari i tēnei tau, he nui tonu te whakapono o ngā mātua a Ben ka tae anō tana kapa me te kapa matua. I think go the Warriors and I think they'll go all the way. There's, there's just a, you know, there's, they're on a run at the moment. You know, it just seems that, that, that they believe and they want it and they, and they, and they think they can. And if they believe they will, they'll do it. E toru ngā kapa a ngā Tama Toa kei te whiringa whakamutunga, ko ngā Vulcans, ngā Teina o ngā Tama Toa, me ngā Tama Toa. Boy, wouldn't it be cool to get three, eh? Yeah. Pull one over the Aussies. Yeah. Ka tuki te kapa a Ben ki ngā kaupoi o te tauraki o Te Pāpakanui a Māui i mua tata i te whakataetae rīki nui a tēnei Rātapu. Roihana Nuri, Te Karere.